Bong kanglen. Kanglen pu nang hangveri ko-ik. Ne men le nang hangnoi. Nang lam si kanglen tang utang dali ko, kanglen pusi kachelon lo ko nang ke. Iko ik. Ne kedampo inti. Thelang di ko bong ho ingni tha he. Itum angjir ta ningkan ingkoi plengtanglo. Ente birthday bipi nangji pu ma e. Birthday kalilo. Tumi dik pen hem kave. Lasi kiri dun nangpo. Hem asai klem abang avedetlo ko. Ahok ta lo e. Nasi damjuilo. Penan do-etlo pu he. Chinine detlo tiko, bang along tongdunjuilo ne, ajirpi jirpo along tongdunlo ne, lasi. Nai krong ne krong ridun nang pulo. Oi to ik, ne ridun lang langpo. To te ne parbompo. Nasi damjuilo. Kopulo lapu ke. Recharge ikji apor nangning kedong chepaklang chotchot ke. Pini ta chinilo neke nang ke penap recharge ke-ikpo. Lasi pini ke nanglam kedok chini nok lang atenglo. Di. Neke chinine ke. Recharge ke-ikji apor lote nangning kedong chepaklangpo. O bhai sahab, nang hedi, la ne mahang nanglang ding tha ho. Ne nangphan face to face ne interview nanglang. Dei. Ha? To nangmen nangchethandet tha to. Inglong Kilir. Inglong Kilir. Inglong Kilir Angsong. Oh, Inglong Kilir Angsong. Inglong Kilir Angsong, Tharve Rongvang dong. Bako, nangmen do nangchethan ma, ma hirjir tong hir baret ma. Dolang ma anta. Hirjir kalilo, ne menlo. Inglong Kilir Angsong, Tharve Rongvang dong, Arumlang Roiso Likrong. Ba, ko, kopi anser amen kedinglo ma. To rulem de nanglo to, nangchethan lamo to. Konat alangroi Likrong, konat ajangphong arong, konat Tharve arong, konat Ingnar kejui ma ta nangthan lamo to. Ne men along ke Ingnar ke ave. Inglong Kilir Angsong, Tharve Rongvang dong, Arumlang Roiso Likrong. La-an verlo. Ding ong ko nangmen ke ne nanghang thekthe. Ingnar le ave tame, atharve ajangphong alangroi, anglong ke dolap ke. Mending pu nangphan nanghang rong boko. Dei. La-an ke lamsolo. Netum arong asor ke amen dingpikpik ho. Ne men cholo kethi muchot ta. Amen kachethan loklok si, adap pen ho ajo ningve kuk ningve kuk an a. Ai, ko epran damji la-an ke ho. To, to, chokpo ho. Non ke ne nangphan ason son ne arju dopdop lang ho dei. Kopi la? Nang English, Hindi, Assamese alam ningje thek ma? Ningje thek pulote, ne long ason son ne asai nangchiram longpo. Lasi ne monit kiri lo. Tangka long ko. Eh, tangka longji ha. Neke Hindi pen English ke thekthedet ke. Seta Assamese ke thekji. To ningje thante ta. Nang ko-an ningje thek ma? Ne nanglang la. Neke thek ke. Oh, আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো বৰ্তমান ব্যস্ত হৈ আছে। হে? ঘূৰিব আছে নাযায়, আহোম পাৰক দেখা নাই। Ai, kocheplang ple nang thek ye bang lo ne. O sir, thalang ho. Ne dak ke theklang sir, sir ke theklang nang lang tha ho. O sir. Kechok tangdet te he. Assamese ningje nai pulo ningjere lo neke. Alang ke thekthe pulo la. Neke, ne girlfriend along waiting long te lahai alam ke neke nening achibidun la. Alang si ke thekthe lo. Oh, kardom ho dei akai ho. Oh, okay, kardom, kardom. Nangli men ta ding-ik-o ma? Eh, neli men ke chelom chit ding-o-e. Oh, ladak rong ke amen ding-ik pikpik pusi. Lasonsi ke-ong. Sita, ne men ke chelom chit. Kalang lote ma. Chelom chit chechir nangji ke, emen ding-o ta chonghoipo. Neli ke hai nuru oso aphan ke men ding pusi irkang lok le. Oso men ta kapu meyong ho. Hai Inglong asong Tharve arong pune, Jangphong arong pune vangdong pu he. Eh, nelitum arong ke amen kedingsi kachingbai. Amen ding loklok si kachingbai bailo he. Amen le dinglenlo pulote ajon ta dinglen pu tang ho. Oh, alam abang ke amen ko-an ma keding, ajon ta la-an he kedingpo. Kalang, kalang. Neke, ne men ta chelom chit mat, ne jon ta chelom chit. Tangte nangli men nangchethan-ik det tha. Neli thethe ne arjupon dop dop la. Chelom chit puke neli men lo ti. Eh, neli ke chini-ik detlo. Ante son sonni nang-arju-ik longji ma? Neli ke apor ave pu kedam ho. Mas, eson sonni arjulongji bon pusi amen karjulo. Paituk hadam thujoi. Amen karju ta sungpikpik ho dak arong ho. Kopulang ma. Nang asap ta mathari ne dolo, ajat ta nangpupelo. O-i, hong vang tha te. Boko kanglen, komat angjir aphansi vanloklo, itum angjir kali boko lake. O-i, itum angjir aphan ke longdamdedetlo. Lasi hem asai paklem aphan nangkorpi hailo. Kopisi menmen kevan nangpoplo ko. E-ong netum chekroi sarlo phe ko. Kalanglo ma korpi hai. Kalanglo te pu hai. Hei, pherong. Chonghoi si kachuilo. Nang do tha de, ne hangdun lang. Chonghoi si nang kajuilo-i. Phere o ma. Phere meme ong ko arji pen chimlai le pin bahut ase nangnak boko. Bahut ase nangnak sita arje kemesen ke-i. Lasi ne kevandetlo. Lapen kroi-etlo. Nephan ke nepei ta penan dokoknoi pusi nangketoilo. Da, hem asai klemdam nang. Lata selet le piklo-i. Lasi ne ke chinghonpi. Arje pen ase si chemili le chot. Bo nangtum ke kachelong ta kethek. Inut bang pu alam kanglen. Inut bang pu ase kethe. Chelon chitpo. Tipo hai. O pai.